Baik, kita mulakan surah Luqman mulai ayat 18. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tusa'ir, dan jangan engkau palingkan, khoddaka, akan pipi engkau, linnas, kepada manusia. Wala tamshi, dan jangan engkau berjalan, fil ardi, di bumi, maroha, keadaan sombong, bracket megah. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak ia suka, kulla, akan tiap-tiap, mukhtalin, yang banyak sombong. Bakhur, lagi megah diri. Pula mukhtalin tu tak payah terjemah banyak sebab bukan mubalagha pun. Kita letakkan terjemah tiap-tiap yang sombong. Tiap-tiap yang sombong lagi megah diri. Ayat 19. Waqsid, dan sederhanakanlah oleh engkau. Dan sederhanakanlah oleh engkau. Fi mashyika, pada perjalanan engkau. Waqdud, dan rendahkanlah oleh engkau. Dalam bracket, lonakkan. Min sautika, daripada suara engkau. Inna, bahawasanya, ankara, seburuk-buruk, al-aswat, suara. Aswat ni jamak kepada saut. Saut tu makna suara. Aswat tu jamak, tapi kita tak terjemah jamak sebab kita dah letakkan ankara, seburuk-buruk. Jadi aswat kita terjemah suara saja. Seburuk-buruk suara-suara, tak berapa cantik lah bahasa macam tu Seburuk-buruk suara, macam tu. La sautu, sungguh suara. Hamir, al-hamir, keldai. Baik, saya masuk mula Surah Luqman, yang ayat yang kita baca ni masih cerita benar-benar berkaitan dengan nasihat-nasihat daripada seorang
yang soleh seperti Luqman ini, ya, menasihatkan anak-anaknya. Yang mana ya pada awal sekali anaknya dinasihatkan supaya jangan sekutukan Allah. Sebab sekutukan Allah itu dosa yang amat besar yang tidak akan membahagiakan kehidupan akhiratnya. Ya. Dan ya, lain daripada itu, dia menasihatkan supaya mengajak kepada yang ma'ruf dan melarang dari yang mungkar, dan bersabar dari musibah yang menimpa. Ya. Dan begitu juga dalam ayat 18 ini, wala tusa'ir khaddaka linnas, dan jangan engkau palingkan akan pipi engkau kepada manusia. Maknanya ya, nak menunjukkan benci, ya. Jangan bersikap macam tu, ya, iaitu makna benci, memalingkan pipi itu, nak menunjukkan kebencian. Jangan berbuat demikian. Wala tamshi fil ardi maraha, dan jangan engkau berjalan di bumi keadaan sombong ataupun megah. Ya. Jadi ya, nasihatnya ya lagi iaitu jangan berjalan di bumi ya dengan keadaan apa? Sombong. Jadi bila berjalan tadi ya, semua orang ya kita maki, kita hamun, ya, salah sikit dimaki, dihamun. Jadi ya, kita ni sombong sangat bila di jalan raya. Bila di luar jalan raya okey, bila di jalan raya lupa pula ayat ni, ya. Semua ya, yang tersilap sikit depan kita semua kita hamun. Lambat sikit depan kita pun kita hamun, kita maki, ya. Sebenarnya ya, perangai demikian adalah dikatakan maroha, ya, megah atau sombong. Ya. Jadi terkadang kita kena berfikir panjang juga di jalan ni, ya. Kadang orang lambat ada ya sebab apa, mungkin orang tua, mungkin tak apa nampak matanya kurang nampak, ya. Kemudian kemungkinan dia bawa anak-anak kecil, jadi boleh kita fikirkan panjang sikitlah, jangan kita singkat kita maki hamun, ya. Setiap ya nampak ya orang ya tersilap sikit je kita pun maki hamun. Ini sebenarnya ia bertentangan dengan ayat yang kita baca, ya. Jadi nasihat Luqman ini cukup indah, bukan hanya kepada anaknya, anak dah tak ada dah. Jadi ya, kepada kita lah Tuhan letakkan ayat ini, ya, sampai kepada kita. Sebenarnya nasihat itu untuk kita juga, ya. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak ia suka akan tiap-tiap muhtal, ya, orang yang ya muhtal lagi fakhur, ya, lagi megah diri. Mana ya, yang sombong lagi megah diri, mana tidak disukai oleh Allah. Kemudian waqsid fi masjika, dan sederhanakanlah oleh engkau pada ya perjalanan engkau, ya. Pada berjalan engkau, dan sederhanakanlah pada berjalan engkau. Mana ya, berjalan juga ya ada adab, ya, maknanya ya kita sederhana, jangan kita melampau-lampau, ya. Waghdud fi sautika, dan ya rendahkanlah oleh engkau daripada suara engkau. Rendah atau lonak, ya. Lonakkan, mana lonak ni lembutlah, ya, tapi lebih kepada kita jangan meninggikan suara, artinya lebih kepada rendahlah. Jadi rendahkanlah daripada suara engkau, maknanya jangan suara terpekik terlolong, ya. Sebab Allah katakan inna ankarul aswati la sautul hamir, ya. Diterangkan di sini bahawasanya seburuk-buruk suara sungguh suara keldai. Jadi Allah yang Maha mengetahui ini, ya, sebenarnya dalam banyak binatang, yang paling buruk suara binatang ni suara keldai.
Ya, kita pun tak biasa dengan suara keldai ni, tapi ya dinyatakan dalam Quran demikian. Sebabnya apa? Ya, dikatakan ya buruk, maknanya langsung tak sedap. Bahasa dia macam ni, langsung tak sedap suara keldai ni. Ya. Artinya suara lembu, suara kambing tu masih sedap lagi. Tapi suara keldai ni tidak sedap didengar. Ya, oleh kerana kita tak terbiasa dengan suara keldai ni, sebab keldai tak ada di tempat kita ni. Jadi kita tidak kedengaran. Tapi bila kita dengar, suara dia sesuailah dengan apa yang dikatakan Quran, suaranya tak sedap langsung. Macam tu. Jadi sebab itu kita dalam bersuara tadi, ya kita suruh rendahkan suara. Ya, jangan terpekik terlolong, ya. Sebab ya Allah contohkan dalam ayat Quran ni adalah suara keldai, suara yang paling buruk sekali. Itu adalah di antara nasihat-nasihat yang cukup berguna, ya, dari seorang yang soleh yang namanya Luqman, ya, kepada kita semua. Ya. Walaupun ditujukan pada asalnya kepada anak, tapi ialah ada nasihat yang cukup berguna buat kita. Baik, kita sambung semula ayat yang ke-20. Ya. Alam, adakah tidak? Adakah tidak taro, kamu lihat, annallaha, bahawasanya Allah, sakhara, telah menundukkan ia, lakum, bagi kamu, ma, apa yang, fis samawati, di langit-langit, wama, dan apa yang, fil ardi, di bumi. Wa asbara, ini pun kalimah baru ni. Wa asbara, ya, daripada mantamma, atmama, ya, atamma. Nah, tamat kalimatu rabbika sirqan, apa makna itu? Kan sempurna, tamat, ya. Ini sama maknanya. Wa asbara, kira kalimah barulah buat kita, ya. Dan telah, ya, ia sempurnakan, dan telah ia sempurnakan, alaikum, atas kamu, ni'amahu, akan nikmatnya, zahiratan, yang zahir, wa batinatan, dan yang batin. Wa minan nas, dan di antara manusia, dan di antara manusia, man, ada orang yang, yujadilu, ia membantah, fillah, tentang Allah, bi ghairi, dengan tanpa, ilmin, ilmu, wala, dan tidak, hudan, petunjuk, wala, dan tidak, kitabin, kitab, munir, yang menerangkan. Saya mak semula. Alam taro annallaha sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardh. Adakah tidak kamu lihat bahwasanya Allah telah menundukkan ia bagi kamu akan apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi.
Ya Allah telah menundukkan apa yang di langit seperti matahari dan bulan bintang. Semuanya itu dapat memberi manfaat kepada ya ahli bumi. Dan juga Allah telah menundukkan apa yang ada di bumi. Ya, seperti Allah ya, adakan buah-buahan, adakan ya sungai-sungai dan binatang yang melata di bumi. Wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan. Dan telah menyempurnakan Ia ke atas kamu akan nikmatnya yang zahir. Yang zahir itu ialah sebaik-baik rupa. Ya, tersusun segala anggota. Ya, itu adalah sebaik apa nikmat yang zahir yang kamu nampak. Dan yang batin. Dan yang batin itu yang maklum atau yang ma'ruf, yang sendiri ketahui. Wa minan nas, dan di antara manusia, ma yujadilu fillahi bighairi ilmin. Dan di antara manusia ada orang yang ia membantah tentang Allah dengan tanpa ilmu. Wala hudan, dan tidak petunjuk. Mana tidak tu mana dan tanpa petunjuk. Wala kitabi munir, dan tidak kitab yang menerangkan, atau kita bahasakan dan tanpa ada kitab yang menerangkan. Jadi orang-orang ini yang dikatakan manusia ini adalah manusia asalnya ialah penduduk Mekah. Orang-orang kafir Mekah yang taklid buta kepada moyang-moyang mereka. Dia membantah Rasul, membantah Allah. Ya, tanpa ada petunjuk, tanpa ada kitab, ya, tanpa ada ilmu. Ya. Dia membantah kebenaran yang dibawa oleh Rasul SAW. Ya. Ini puncanya ialah kerana taklid buta dengan moyang-moyang mereka. Ya, moyang-moyang mereka lah yang betul. Kebenaran sampai, dia semua dinafikan. Baik, sambung lagi ayat 21. Wa iza, dan apabila qila, telah dikatakan ia, lahum, kepada mereka, ittabi'u, ikutlah olehmu, ma, akan apa yang anzala, telah menurunkan ia, Allahu, oleh Allah. Qalu, telah berkata mereka, bal, bahkan, nattabi'u, kami mengikut, ma, akan apa yang wajadna, telah kami dapati, alaihi, atasnya, aba'ana, akan bapa-bapa kami. Awalau, dan adakah jikalau, dan adakah jikalau, karena adalah ia, asyaitan, syaitan, yada'uhum, ia mengajak kepada mereka, ia mengajak akan mereka, ya. Ia mengajak akan mereka, ila, kepada azab sa'ir, azab neraka sa'ir. Bracket, ya,
api yang menyala-nyala. Baik, saya masuk mula. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah. Dan apabila telah dikatakan ia kepada mereka, ikutlah olehmu akan apa yang telah menurunkan ia oleh Allah. Ini ya. Mana bila dikatakan, bila diajak kepada apa yang diturunkan Allah, iaitu Al-Quran. Ya. Apa jawab mereka? Qalu, telah berkata mereka, bal nattabi'u. Bahkan kami mengikut ma wajadna alai aba'ana, akan apa yang telah kami dapati atasnya oleh bapa-bapa kami. Ini yang dikatakan taklid aba'. Taklid aba' ni mana taklid nenek moyang. Bila diajak kepada kebenaran Al-Quran, dia kata, cukuplah, ya, kami mengikut apa yang kami dapati daripada moyang-moyang kami. Macam itulah bahasa mereka. Bapak-bapak kami tu maknanya lah moyang-moyang mereka. Ya. Ini namanya taklid aba'. Sebab itu dalam Islam ini kita kena faham, ya, yang dikatakan taklid ini seperti misalan kerbau dicucuk hidung. Kerbau dicucuk hidung ni, hidung adalah di antara anggota kerbau yang paling lemah. Jadi, ya, sebab itu kerbau tu diletakkan gelang di hidung dan diikat dengan tali. Jadi bila kena tarik, itu tempat yang paling sakit. Ya, jadi dia akan ikut tuannya. Itulah istilah taklid. Ya, taklid buta. Tuannya ajak ke mana, dia akan ikut. Ini taklid. Tapi dalam Islam, ya, taklid ini mengikut apa yang tidak ada dalil. Yang tidak ada dalil kita ikut, itu namanya taklid. Tapi kalau yang ada dalil, namanya ittiba. Jadi yang dibolehkan tu ialah ittiba. Kita mengikut seseorang yang boleh mendatangkan dalil atau keterangan. Bukan dia ajar agama, ya, semua amalkan ini 70 kali. Kita pun ikutlah 70 kali. Adakah keterangan 70 kali suruh kita baca tu? Ya, nak tidur baca 70 kali contohnya. Ya. Sebagai pendinding contohnya. Ada. Ya, ada nas dia mengatakan 70 kali. Kadang kalimah yang disebutkan tu betul. Baca ayat ini betul, ayatnya betul. Tapi dia meletakkan bilangan atau angka itu, ya, sendiri buat. Ini dah dikatakan, ya, bukan sunnah. Sebab itu, ya, kita kena bila nak, ya, mengikuti hal-hal yang berkaitan urusan agama, ya, mesti yang amalan-amalan itu ada nas atau keterangan yang membolehkan. Barulah namanya ittiba. Ya, tapi kebanyakan orang ni, ya, orang kebanyakan ni taklid. Apa tuan guru tu cakap, ya, suruh, ya, gunakan ayat ni untuk sakit ini, kita pun ikut juga taklid. Padahal tak ada nasnya pun. Ya. Suruh baca ni 100 kali pun kita ikut juga. Ini namanya taklid. Ya, jadi yang dilarang ialah taklid. Sebab taklid ini akan merosakkan agama. Nanti satu orang akan buat satu aliran macam ni, kita semua ikut. Satu lagi ikut aliran macam ni, semua ikut. Akhirnya Islam entah mana yang betul. Akhirnya besok orang yang bawa yang betul dikatakan salah. Tuan guru aku ajar tak ada macam ni. Tuan guru aku ajar, ya, suruh baca 1000 kali. Jadi macam itulah mereka punya taklid. Sebab itu kena kita jauhi taklid. Dan ittiba yang dibolehkan. Ittiba tu kita mengikut yang ada dalil. Allah tegaskan, awalau kana syaitanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Dan adakah jikalau adalah ia syaitan, ia mengajak akan mereka kepada azab neraka syair. Ya, maksudnya,
Kalau syaitan tu mengajak ke masuk dalam neraka, masuk ke dalam neraka. Itu bahasa dia. Orang moyang-moyang kita, ya, dahlah salah, kita nak ikut, ya, dia masuk neraka, kita pun nak ikut masuk neraka juga ke? Itu bahasa dia. Itu namanya taklid. Jangan sampai macam tu, ya. Tapi ya, manusia macam tu yang kita nampak. Kebanyakan manusia macam tu. Ya, taklid. Ya. Baik, ya, kita sambung lagi. Ayat yang seterusnya, yaitu ayat 22. Waman, dan barang siapa yuslim, ia menyerahkan wajahahu, akan wajahnya, bracket dirinya, ilallah, kepada Allah, wahwa, walhal ia, muhsinun, yang berbuat baik. Fakot, maka sesungguhnya, istamsaka, telah berpegang teguh ia. Istamsaka, telah berpegang teguh ia. Ini sudasi. Penambahan dia alif sinta. Hurufnya min simkap, masaka. Jadi tambah 3 huruf, istamsaka. Jadi 6 huruf. Ya? Telah berpegang teguh ia. Asalnya mana pegang saja, masaka tu terpegang. Ya? Amsak tu 4 huruf, telah memegang aku. Ya? Istamsaka, telah berpegang teguh ia. Bil urwati, dengan tali al-wusqa, yang kukuh. Dengan tali yang kukuh. Wa ilallah, dan kepada Allah, akibatu, kesudahan, al-umur, segala urusan. Biasa masuk mula, ya. Wa may yuslim wajahahu ilallah, dan barang siapa ia menyerahkan akan wajahnya kepada Allah. Wajah itu lebih yang dimasukkan kepada diri. Ya. Sebab itu, ya, wajah tu, ya, nak menunjukkan diri seseorang. Ya. Jadi terkadang, ya, dimaksudkan dengan terjemahan, ya, menyerahkan akan dirinya. Itu tak ada salah, ya. Jadi barang siapa yang menyerahkan akan wajahnya kepada Allah. Menyerahkan ini ialah, ya, berlaku taat, ya, kepada Allah. Wa huwa muhsin, walal ia yang berbuat baik. Dalam dia menyerahkan diri sebagai seorang muslim dan dia berlaku baik dengan mengesahkan Allah. Itu muhsinun, maknanya yang berbuat baik. Maknanya dia mengesahkan Allah, tidak sekutukan Allah. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa, maka sesungguhnya telah berpegang teguh ia dengan tali yang kukuh. Ya. Maka telah berpegang teguh ia dengan tali yang kukuh. Maknanya, akidah yang menunjukkan di sini ialah akidah. Seseorang yang sudah Islam, kemudian, ya, dia mentauhidkan Allah atau mengesahkan Allah. Ya, artinya dia sudah berpegang dengan satu pegangan yang kuat. Itu yang dibahasakan, ya, dengan tali yang kukuh. Ya. Tali yang kukuh, tu yang akidah maksudnya. Ya, pegangan akidah. Ya. Kemudian, wa ilallahi, dan kepada Allah, akibatul umur, kesudahan segala urusan.
Akibah ni daripada perkataan akibat. Ya. Akibat daripada kita bahasakan juga akibat. Apa makna akibat? Akibat tu kesudahan. Ya, apa akibatnya? Macam tu. Ya. Apa kesudahannya? Mana akan kembalilah kepada Allah segala urusan. Baik, sama lagi. Waman kafar. Dan barang siapa telah kufur ia. Fala yahzunka. Maka jangan ia mendukacitakan akan engkau. Biasa fi'il nahi digunakan di ta, jangan engkau. Ya, jangan engkau. Tapi ada juga fi'il nahi boleh gunakan ya. Ya, kalau ditujukan dhamir itu, ya bukan di situ. Ya, seperti gunakan ya, yahzunka, ia dukacitakan akan engkau. Kufruhu, oleh kekufurannya. Ilaina, kepada kami. Marji'uhum, tempat kembali mereka. Fanunabbi'uhum, lalu kami khabarkan kepada mereka. Bima, dengan apa yang amilu, telah mereka kerjakan. Innallaha, sesungguhnya Allah, alim, amat mengetahui. Bizati, dengan yang empunya. As-sudur, dada-dada. Ayat yang ke-24. Numatti'uhum, kami beri kesenangan akan mereka. Qalila, sedikit. Summa, kemudian. Natorruhum, kami paksa akan mereka. Ila, kepada. Azabin ghalis, azab yang keras. Tengok ayatlah, kadang ghalis ni mana tebal. Azab yang tebal, tak kena pula. Ya? Jadi azab yang keras. Baik, semak semula. Waman kafaroh, dan barang siapa telah kufur ia, fala yahzunka kufruhu, maka jangan ia mendukacitakan akan engkau oleh kekufurannya. Wahai Muhammad, ya, siapa yang kufur, yang tak nak percaya kepada apa yang kau sampaikan, maka janganlah mendukacitakan kekufurannya itu. Ilaina marji'uhum, kepada kamilah tempat kembali mereka. Wa nunabbi'uhum bima amilu, ya, lalu kami khabarkan akan mereka dengan apa yang telah mengerjakan mereka. Mana Allah akan bagi tahu segala berita yang mereka sudah buat. Innallaha alimun bizati sudur, sesungguhnya Allah amat mengetahui dengan yang empunya dada-dada. Allah tahu apa isi hati. Numatti'uhum qalila, mana yang kufur ini, kami beri kesenangan akan mereka sedikit. Bersenang-senanglah di muka bumi ini sementara. Ada nyawa, ada hayat. Ya, sampai ajal nanti. Summa natorruhu ila azabin ghalis. Ya, kemudian kami paksa akan mereka kepada azab yang keras, iaitu azab neraka. Ya, mati saja mereka sudah menanggung satu azab kubur,
kemudian di akhirat nanti azab neraka. Itulah azabin ghalis, azab yang keras, ya. Tak apa di dunia mereka berjaya, mereka bersenang-senang, mereka bersukaria. Sampai waktunya dia akan kembali kepada Allah. Taulah nasib mereka. Allah dah bagi tahu, Allah paksa kepada azab yang keras. Di situlah mereka akan menyesal tak berkesudahan. Ya, sekadar itu untuk Quran. Kita sambung ya pelajaran surah kita sampai bilangan berapa hari itu ya. Tamrin lihat semula. Sampai bilangan berapa? 13. 13. Baik, 13 hari itu bab tasrif ajwab. Tasrif ajwab. Tasrif apa? Misal. Tasrif misal. Tasrif misal iaitu bab fa'ilah yaf'alu ya. Fa'ilah yaf'alu dibagi contoh iaitu wahima. Misal ni ialah bab misal ni dia punya huruf mutal di awal ya. Itu waw tu wahima yauhamu ya. Yang dibagi contoh iaitu makna keliru waham. Waham tu makna was-was ya. Jadi ya tamrin dia satu waji'ah. Ya, waji'ah mudhari'nya apa? Yauja'u. Masdarnya waja'an. Amar ija. Ya, ada ya ija. Nahi la tauja. Isim fa'il waji'un. Isim maf'ul mauju'un, makan. Zaman alat madi majhul mudhari majhul yujau. Ini makna sakit ya. Nombor 2 iaitu wasina, ya wasina dengan makna mengantuk. Masdar dia wasanan atau sinatan. Ingat tak bila baca ayat kursi, sinatun wala naum, sinatun wala naum. Ya, mengantuk dan tidak tidur. Ya, la ta'huzuhu, tidak ia mengenai akannya oleh sinah, oleh mengantuk, wala naum dan tidak tidur. Semana Allah tidak ada sifat mengantuk dan tidur. Jadi sinatan tu ya, kalau jadi ayat kadang sinatun ya, kadang sinatin. Okey, wasina mudhari'nya yausanu. Masdar wasanan atau sinatan. Amar nahi isan la tausan. Isim fa'il, isim maf'ul. Wasinun mausunun. Makan zaman alat. Mausinun mausinun misanun. Madi majhul mudhari majhul. Usina yusanu ya. Kemudian kita sambung kepada perkataan berdosa. Ya, berdosa iaitu wazira. Wazira. Wazira mudhari'nya apa? Yauzaru. Masdarnya amar nahi. Izar la tauzar. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, wazirun mauzurun. Makan zaman alat. Ya, mauzirun mauzirun mizarun. Madi majhul mudhari majhul. Itu untuk makna berdosa ya. La taziru waziratun wizra ukhra.
Tidak ada yang memikul beban akan bebanan oleh seorang pemikul beban akan bebanan orang lain. Bebanan yang dimaksudkan ialah dosa. Seorang tidak akan menanggung dosa orang lain. Ya. Baik, sambung lagi. Wari'ah dengan mana wara'? Wari'ah. Wari'ah mudhari'nya yaura'u. Masdarnya war'an. Amar nahi. Ira la taurah. Isim fa'il, isim maf'ul. Wari'un mauru'un. Makan zaman alat. Mauri'un mira'un. Madi majhul, mudhari' majhul. Ya, wuri'a yura'u. Okey, kita sambung lagi dengan makna takut. Selalu khauf tu takut, ya. Khaufa dengan makna telah takut ia. Ini wajilah. Wajilah juga dengan makna takut, ya. Jadi wajilah mudhari'nya yaujalu. Masdar wajalan. Amar nahi. Ya, ijal la taujal. Isim fa'il, isim maf'ul. Wajilun maujulun. Makan zaman alat. Maujilun mijalun. Madi majhul, mudhari' majhul. Okey, makna takut. Cuba kita huraikan mengikut wazan. Madi takut, telah. Mudhari' masdar. Amar. Nahi. Isim fa'il. Isim maf'ul. Yang ditakutkan. Makan. Zaman. Alat. Madi majhul. Mudhari' majhul. Ia ditakutkan. Baik, ya, untuk latihan ini mumtaz, ya. Mumtaz. InsyaAllah latihan akan datang namanya ajwab, yang mana bab dia sama juga bab fa'ilah. Ajwab ni dia punya huruf mu'tal di tengah. Kalau misal di awal, kalau ajwab di tengah. Jadi huruf mu'talnya di tengah. Contoh yang dibagi nanti ialah ta. Ta alif ain. Jadi alif tu huruf mu'tal yang ada di tengah. Maknanya taat. Ya, ta'a madinya. Dan ada 6 latihan yang perlu diselesaikan. Dan juga untuk akan datang, ya, sertakan sekali huruf-huruf hafalan, ya. Kita buat hafalan lagi supaya jangan lupa. Biar itu huruf nahu, ya, hafalan. Ada kertas hafalan dulu. Kita nak buat hafalan lagi, ya, supaya jangan lupa, ya. Huruf-huruf hafalan, huruf jar, huruf ataf. Ya, cuba cari semula, ya, huruf-huruf hafalan tu. Yalah, huruf jazam, huruf jazam, huruf syarat. Ya, huruf jar, ya. Ataf. Cuba cari dia punya kertas hafalan tu, ya. Lepas belajar kita cuba sebutkan sama-sama biar ingat kembali, ya. Ya. Okey. Dua-dua boleh.
Dua-dua boleh. Beban ataupun dosa. Kalau dalam Quran disebut beban, itu maknanya dosa. Maksudnya. Ya. Sadaqallah.